Oras madihita saluhut nakadamang do dahinang na hinalongan di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Di dia pihita maringanan dia pala partikyanon. Ta pasada rohata martangya kita. Moliate mahu pasah roha nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Dia kaasi dat holong ni roham na totong nilehom mutu bagasan ulo nami. Di bagasan ti Tuhan hu para dihami roha do pikiran nami dinalaho tumangin hatap kami. Pasu-pasu hami Tuhan asa mangatusi hami di atam. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuho. Amen. Demang dainang nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus hata ni Tuhan nasartu hita dia pala partikyanon. Dienek mai sen buku poda sen Raja Salomo bidusada ayat 10 roh dia 15. Hujah kami matu hita ganuk marsada-sada odo hata ni Tuhan. Maragam ma arta akan arga dapot hita. Guhatta ma jabuta tabat-tabat. Marpitu maho di tonga-tonga nami sisada puro mahita sudena. Ali anaha unang maoloho sauduran rak dohot nasida paholang tagunan pat musian dalam nasidai ido sahana. Dita kadamang do dainang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus totu akana toras akana tua-tua sai jok do mamodai salutna kapoparanna asa poparanai dengan ngoluna asa poparanai dengan parangina jala asa poparanai gabe mabain sonang rohana talumo bima sonang roha ni dibata. Yakin dohami amanginang siyan namene yana kota manang ditikin namene pehita nunga say jot tatangihon akapoda nunga say jot tajalo panuturio senatoras jala gudang dohita pudaido natapeok di bagasa ngolutta pudaido gabe sulusulutta madalani aka ari-arita namasa manang natadop. Dita kadamang do dainang nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di jamita nasa tuhita dia pala partikyan. Buku poda dido aka padebisuk do sada pangajarion natung masa uli na pinatupa ni si Raja Salomo. Pangajarioni manogion saluh na jolma asa marbisuk di bagasa Tuhan. Asa totong ngulunya kajolmai mardalan di bagasan lomo ni rohani di bata asa unang manipil. Alenido di bagasan poda bidusada ayat pitu didok do disi biar mida Jehovah do ima hapistaran alai anggo halak naoto manoisi hapistaran do pangajarion saulat nai biar mida Jehovah do permulaan ni parbinotoan alai anggo halak naoto manaisi hapistaran do pangajarion labatanna asa dengan ngolutta asa bohita gabe mengatusi di rohani debata asa buhitna mardalan di bagasan hasitongan di debata ikon mabiar dohita mana ikon uduk dohita tulomo ni rohani debata. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Di hata ni Tuhan nagabe ujahan di tonga-tonga tangyat ngata dia pala partikyanon siyan nayak na pawaluhon sa tuay na pasapulusyahon sa sitong na pangajarion ni natoras tuwa kay nakon na
Poda ni akan ator tu anak konna. Ale unang ta etok amanginang, jamitan tu holang tuaka na poso. Holang tuaka na marbaju, mana holang tuaka dana. Alay po daun manang jamito sa sitong na di posisyon si Raja Salomo do na torasi doson debata. Sebenarnya orang tua yang dimaksudkan di dalam kita Amsal ini bukanlah orang tua yang kelihatan songojol mana di portibe sapi. Tetapi ini merujuk sesungguhnya kepada Allah. Maka Allah itu sebagai orang tua. Allah itu adalah sebagai bapa. Allah itu adalah sebagai yang menasihati atau memberikan nasihat. Maka apa sebenarnya yang mau dikatakan di sana? Secara sederhana, ketika kita taat kepada Allah, maka hidup kita akan baik. Jala molo imat turut kita tua kapoda na pinasanya kana torasta. Pasti ngulut tadi kan. Odo mungkin alana memang sajujud dihita halak batak na Kristen secara khusus nama dokon. Orang tua adalah Allah yang kelihatan. Manang natoras di bata natarida. Hatarida ni di bata do natoras. Maka ketika kita mendengarkan firman ini, kita dinasehatin kembali oleh Allah, dipodai debata, dihot debata, ditogiot debata, asa unang sarobak kita do portibion. Aham apo dan na dipasahat kita dia pala partiken na gabi jamita na lau si piopot tala madalanya karyarita. Dia 10 tolu diturpuk jamita sa tuay 10 opak didok songonon. Maragam maarta akana arga dapotita guhatta majabutta tabat-taban marpitu maho di tonga-tonga nami sisada puro mahita sasudena on molo tajah mulai sanai pawaluhon didok do di bagasan sanai paluhoni saya tangium maali anaha pangajarion mangmu jala unang tulak poda ni inangmu ay bulang-bulang hasolo doi di uhum jala horuk korong ladus rirukungmu ali anaha molo dela halak pardosaiho unang maho mangoloi tungsura didok nasida beta hita marbajo laman durus semudar ita gok mahalak naso marpipot suada paralaan. Nah ditogihon akajolma na sumangulu di lomoni rohani di bata nang bangulan naso nadinggan. Ahama kaulan naso nadinggani. Imana di bagasan ayat pasal 10 tuluh do ayat pasal 10 patol. Di mana banyak orang memperoleh kekayaan, di mana banyak orang memperoleh harta, di mana banyak orang memperoleh kedudukan dengan cara yang tidak benar. Maka diinginkan dari orang yang percaya jangan sampai terkontaminasi dengan demikian. Jangan mau terpengaruh. Unang gabi parsidokot. Mono tumpe godang tabereng dia kahumaliang ta gabi mamora di nasodalanna, gabi sangap di nasodalanna, gabi ma gokarta ibana di nasodalanna, soto mga piyak kita leni salhunay. Jadi ahado neneng ulahonota. Ahmanaikon ima patupota. Nah Bartolomoni rohani di bata. Di bagasan ayat 15 di hatan di Tuhan di dok dodisi. Ali anaha unang maoloho saudulan rak dohok nasida. Paholang tagunan pak musyen dalan nasida. Jangan mau saudulan, unang saudulan. Unang sarobak. Supaya jangan terpengaruh, jangan mau ibaratnya masuk ke komunitas mereka. Kalau memang mereka kehidupannya itu tidak benar lagi, jangan masuk. Karena apa? Karena ketika kita masuk ke dalam kelompok mereka, mulai sahudullah kita duk nasida, gabi duk duita mardosa. Ale ditugyok kita, unang sahudullah kita duk nasida. Asa unang mardosa hita, asa unang sarobak kita duk nasida. Alai hita ikototong ma biar mida jahoba. Asa moluma biar kita mida jahoba dinggang ngolutta.
Ikototong mahita oloi hata ni debata. Akapoda ni debata asa dengan ngolutta. Dengan ngolu amanginang dada gabe mamora. Ale dengan ngolu ditiki hita bui jongjong di bagasan hati goran. Ditiki nabu tapasiding ngolutta sianak kadosa. Ditiki nabu tajamot terdiri tamardala di bagasan hasitongan. Ido ngolu nadinggan. Saulak nai. Ngolu nadinggan dada ala mamora. Dada ala sangap sabing. Dada ala gabi. Ale ngolu nadinggan na diigli debata. Molo bohita jongjong di baga salomo ni rohani debata. Tapa hulang dirita siya dosa. Ta ulahun akalomo ni rohani debata. Jala tapa siding ngolutta. Siya nakka ulaw na soture. Ido ngolu nadinggan hobar tulomo ni rohani debata. Dihita kadamang dainang nahelonga di baga sa tuhat Yesus Kristus. Ahama naneng rajumat ta musesan hata ni Tuhan. Nasa tuhita dia pala partikenon hobar tu ojahan. Haporsyaon na paluahon. Na parjolos sahali. Siya jami taon nang dipasahat tuhita ganuk marsada-sada. Asa anggiat hot tita di bagasan haporsyota. Maka porsyay debata. Mangoloy debata. Gabi mangod dihok kita. Asa buy hot di bagasan hasitongan ni debata. Maka ketika aku beriman kepada Tuhan. Ketika aku percaya kepada Tuhan. Ketika aku bisa berdiri di dalam kebenaran Tuhan. Maka aku tidak akan pernah terkontaminasi lagi dengan dunia ini. Maka aku tidak pernah lagi mencari kekayaan yang dipertontonkan oleh dunia ini. Tetapi aku akan mencari kekayaan di dalam iman bersama dengan Tuhan. Nah, padua damang dain na nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Adong masa ada ceritaku. Adong masa halak raja na tung masa mora sangat jelagabe. Alai rajaun neng mangigil lope di bagasa na kaparnguluna asala martabah morana. Jela asabui maimana umora. Siya saluhna panggonggom na adong dilihat portibion. Ido na digilibana. Bisa datiki martonggo ma rajaun mangido hamorao ni. Jela dung martonggo ibana. Dialusi matangyang na. Nah, na perjolo sahali didokon guru na matibana. Bodo hubekum mora sen saluhukna. Jala hobar tu pangidome hupatupa nina. Ahmah taridanna nina raja umma. Nasana ni tiuk di tangamu ikut gabisire. Nina guru ni raja. Dicoba mah. Perjolo sahali dibuat ibana ma batu na mekmek. Ditiup imana gabisire. Pasya marohana mo lihati guru. Anggoon ikut tarbarita ma ngolukku. Gabi raja na mora dilihat portibion. Ni mana ma. Mula may mana dipatolasi bana masaluhuna. Tuinatana nang ginalod ibana. Ido imana ma tuinatana kita ko gabi na mora. So dia carana nina inatana. Bereng manina. Dito imana masudi aka bagasna. Gabi sire sudina. Jala dito ibana musina aka batu. Gabi sire sudina. Tarbarita ma. Hamora dirajon tu saluhna. Jala pula do gudang jolma Roma nopot ibana. Bahkan aka raja. Mamereng hamora di ibana. Di bagasan akalas ni rohana. Gudang menama jalang ibana. Alas sudin ang nama jalang ibana. Berubah musim ang gabi sire. Tarsonggok ma raja. Ale dong songoni gabi mabir majol matibana. Mabir jol majonok, mabir jol mamarsi haolan, mabir jol mamarsi jalangan. Gabi dipasi di mana? Dirajuni raja ima. Amang tahe. Mamora abu sudah gabi sire ale gabi dipasi ding jol maon ne mana. Tari lulu memana tumatangis ma raja. Jela holang inatana do anak kon na nama gabi dongan na.
Dibereng inatana ma do dibereng anakon nama rajai masa madi itu. Gabelungun rohana. Nah pasti ala horong do roha dinatano do ima anakon non. Tong may malungun roha dinasida. Nang di kuaton nasida ma nang di hibur marajai. Di haul inatanom ma do anakon non marajai. Berubah mamusenang anakon non do inatan gabi sere. Tarjol mamarajai. Asiga berau aleni ula-ula ko na rohana. Martong mamusen ang imana tu guru nai. Dedok ma guru. Dang op binahuwigil. Dang sere pinahupangido. Buat mo'y ma huasoon siya nao ni na raja ima. Roma guru na dibuat ma huasoon ay. Gabi mula mamusenang na sirey gabi mabiasa. Amanginang, nenolong nga dibaga sa tuhat ta Diyos Kristus, ahado na nang radyo mata, siyan carita na kaninga, na nang radyo mata sa caritay, sa sitong na, dangbuy hamoraw, mabanso ng roha. Dangbuy siri, maben ulo-pulo. Dangbuy aka pangkat mabanima tubuh aka las niroka. Alay sa sitong nahala julma na porsea. Boy iba na gabi marolo-pulop. Boy iba na gabi malas niroka. Mulu mangulu iba na dibagasan tuka. Seperti seorang raja tadi dia menjadi kaya luar biasa. Semua menjadi emas. Tapi itu tidak membuat dia bersuka cita. Awalnya dia bersuka cita. Tapi akhirnya dia menderita. Maka ketika kita di bagasan parngulut. Tadi tonga-tonga ni portibion. Mol sama nipil dohita siyan lomoni rohani di bata. Sega dohita. Magu doha porseta. Alay molo totok kita mangulu di bagasan lomoni rohani di bata. Totok kita marujah di poda ni di bata. Totok kita mangoloi di bata di bagasan akaparngulon. Ido nama baik kita sonang roka. Ido nama baik kita marolopolop. Ido nama baik kita gabi martua di bagasan kapar molon. Biar mida jauh bado mabaik kita marbinoto dia kalau mau niroani di bata. Biar mida jauh bado mabaik kita gabi jual mana martua. Namanya amanginang sian caritai nang diajari tu hitagat marsada-sada. Sotung ta pangido pangurupin sana asik. Kita harus meminta bantuan, pertolongan itu hanya daripada Tuhan. Al ini ditogyo kita manginang. Asa totong marhaposan holang ima tu di batas sabik kita. Buhado jen mana marhaposan tu di batas sabik. Manangiho po dani di bata. So na didokot ima di bagasan na isa pulimay. Ali anaha unang maolo saudulat rabdo nasida. Unang ngolo hita saudulan ikut sa tangin hata ni debata ikon taoloy debata. Asa gabi jelma na martua hita di bagasan pamorua. Asa gabi tarida haporsiaw. Na manotong di bagasan akat parngulota. Manangihod debata mangoloy debata ima naikon taulahon di bagasan akan ngulunguluta singa dupari. Amen martangya kita. Mulai mau pasak ruang nami tuho ali di bata nami di bata Jahuba. Dia sido tolong ni roham. Nang dilehom itu bagasan ngulu nami. Taruli do hami Tuhan marhiti-hiti hatam. Ajari hami Tuhan. Maka nguluon hatamon di bagasan ngulu nami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan Yesus mamasu-masu.